Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina-ke engizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini usubscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizoloku ngiy'faka kulona-ke leli khasi-ke leli-ke ukuze ngingakuphuthi lezi ndaba-ke. Ongakwenza-ke njengamanje ukuthi-ke ucindezele-ke ibhathini usubscribe njengamanje-ke. Udaba kulethele lona-ke namhlanje i-MK laphana-ke sikhiphe i-statement-ke laphana-ke imemezela ukuthi yayi-reject-a-ke inkulumo ka-Cyril umongameli wezwe-ke uPresident Cyril Ramaphosa-ke ayethule-ke izolo-ke laphana-ke ithi i-MK-ke ayihambisani-ke nokushiwo uRamaphosa-ke laphana ngenkathi-ke yethula-ke inkulumo yakhe yokuqala-ke efika-ke ephalamende-ke izolo-ke. Kodwa lana-ke ngiphethe-ke enye ividiyo-ke equkethe-ke laphana-ke kushiwo-ke uCyril Ramaphosa-ke. Mina sengicela kuwe laphana ukuthi ungene kuma-comment-ke masuzile-ke le vidiyo lena-ke ufike ubhale ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu-ke bese ucinza nebhathini nje subscribe nje, akubizi imali, kumahhala nje, awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi ukuthi uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizobe ngikufakela zona-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke. Nayo-ke le vidiyo-ke awuyithokozele. Ma-MK amahle umacekeceke kune-statement-ke esikhishwe i-MK nganza ukuthi nasi ngale nkulumo ebithula umongameli izolo. Okunye okuvelayo ukuthi singamanga kakhulu, okunye nizokubona nani nganza kwethu uthe Alex uzokhanda izinto ezo-1 million. Angazi uzoyikhanda kuphi ngoba Alex ukukhanda nje izinto ey'nhlanu 5 kuyinkinga, sekumsebenzi kakhulu nganza kwethu, sekumsebenzi kakhulu. Uthi lezi ezo-1 million uzoyikhanda phi ke manje ngoba wathatha phela iland bayithatha bayinikeza abantu abamhlophe bakhanda amafemu, kugcwala amafemu laphana. Ukuthi-ke manje izinto uzoyikhanda phi asazi. 60% wabantu abasha abasebenzi wayeshela ugodoleke kwathi abantu abasha hambani nevotele i-MK ngoba hey kuyabheda kwezomsebenzi. 43% eyabantu nje abangasebenzi, ukuhlanganisa yonke le nyakanyaka eyabantu abangasebenzi, kodwa abaningi kakhulu abantu abasha abangasebenzi. Ubeyoqamba amanga lapha eParliament izolo, into abayenza nje ubeyiqambela amanga eParliament ethi Alex uNkulunkulu wami zoba kuminyene kangaka nje. Ove so targeta yona athi hayi ake ngisebenzise Alex mhlawumbe khona lapha engingababhayisisa khona. So istatement sinjalo-ke siyazizwa indaba kusho mina umacekeceke nasi la escreenini, I'm sure uzosibona sikhona escreenini, nasi ngizosifaka.